Baas suud korna. Nu masih di bicara Batu Melalam. Baas mael, tabia mael, apa buin? Lengis nu, alun suba mael buin misi raga. Ulian mael kembang, pidan, nu keren dadi masuk, maaf lo nasi nang rumah. Jadi masuk muridé, ngalih unang nana. Jadi libur muridé usaha, maya masuk sini. Guruné sugih, orang tuané mati. Iraga magaé dua dicari. Padi kaapem, rabuk mael. Suba kuda karen utangé di LPD, di koperasi, di bank liu. Utang aja lagi kamu. Maklum lo, lu butuh puasa. Jago né bapaknya né nah, suba tengai minta bini. Pak. Tengai minta bini. Nah, untuk kau iya, ai bapak, dengan tuni bapak ini kan harus tahu, tahu. Kemudian, Bekel ka masuk. Paling mudah mana ini? Suba lagi pipis. Ini yang malu. Au. Suba tengai né, Pak. Telat tiang nyanan, énggal pipis. Mimih 5 tali. Apa bakat banyak né, Pak? Pertalite mamané méké 2 liter, ci 16.000. Anggon beli bakso ci 20, anggon belanja timpal-timpalé buin 50, mama pipis 5 tali. Engkén buin. Bapak orang lain, kalau nama bosan keradan. Periksain amun ada juang. Nah, Pak. Nah, itu bisa tugas bapaknya. Tugas tiangnya cuma masuk, ané lén ngelarang urusan. Semengan coba bapaknya pasang mau. Kita melekati banyak. Ini sebagai bunga di masa belum. Ini sedang ngacur. Apa lah keramat yang bosan ya?